在休闲的时候，在休闲的时候你可以打开，好吗？这也是可以学习的方式。其实我看过这个的影片，有我的偶像。这个是什么？罗马假日，对吧？然后我也看过这片电影，这个是《泰坦尼克号》。泰坦尼克，我有听过，但是没有看过。对啊，就是比较老了才看过，应该是离着，应该是20年前了。OK，这个是什么？你哦，看，我要爱上女人。对，OK，这些好像你做过对吧？罗丁山，罗丁山是哪个？是 E。对，第一呢？第一是哪一个？一是五，对，因为我们有这个 sleepless，就是未眠夜，对吧？未眠，所以这个是 D。那 F 就是什么？是罗密欧与朱丽叶，朱丽叶。罗密欧，罗密欧，罗密，罗密欧，罗密欧，朱丽叶，朱丽叶。你可以看到这个 ro 一般都是罗，对吧？me 是 me，o 是 o，然后呢，朱那 Julia 朱，我是 Julia，他们常常叫我 Julia，朱莉亚，朱丽叶，但是这边是 let，他们叫 yeah，看到吗？看到，好，这个词汇是什么？法律，对，造个句子吧。我最近看一个综艺，关于到法律。非常好，我学习法律，很简单。我觉得你的口语不错。脸儿，你知道脸儿是什么意思吗？两儿是跟那个二其实同意的。对，了是两个，他们去掉了这个个，成为了。比如说两个人，他们说他们了，两个人，对吧？他们了。印象，比如说，有一次我看到。他在路上帮一位老人过路，此时他给我很深的印象。OK，你可以造个句子吗？印象。我对他第一个印象就是他特别高。哦，是吗？Impress，深的印象，很深的印象，熟悉，熟悉，熟悉是什么？熟悉，我跟他很熟悉。我跟他很熟悉，对吧？我跟他熟悉，我第一次跟他见面，我对他的热情印象很深，从此我跟他就熟悉起来，熟悉就是很了解的意思，不仅。不仅呢？他不仅会打钢琴，还会打提琴。他不仅会打提琴，而且也会打钢琴。你来一个吧。不仅会打篮球，他还会啊，他跑步也很快，而且。不仅会打篮球，他跑步也很好，对吧？好性格，
他的性格非常好。OK，不错。那我们看一下，这个也不用吧，因为我觉得你都可以用了。啊，我们看一下两和两个，他们俩儿是好朋友，他们两个是好朋友。哦，我吃了两苹果，你给我造个句子，有两个。嗯，李月买两个包子。我吃了两个苹果，你帮我转换成两个，从这个他你们俩认识吗？转成为两个，你们两个认识吗？对，你们两个认识吗？给生，生就是什么意思呢？深就生。是很，比如水很深，就是这是简的反义词，对吧？对，水很少，就是水很多，对吧？水很多，所以说是水太深了。他喜欢深颜色的衣服，深颜色是什么颜色呢？那个颜色比较，因为很冷了，看着。就是比如说是，青藏色，对吧？黑色、青藏色，还有吗？紫色也是深色，对吧？那个人给我的印象很深，啊，给谁印象很深？你可以造个句子吗？海里的水很啊，哦，等一下，这里的这个地方水很深。不要去那里游泳。好。这里我们可以有两个给身对身，比如说我对他印象很深，对吧？你对哪个人印象很深呢？到现在，除了我的偶像，我没看到人让我觉得有印象。哦，是吗？你像我一样的，在我跟你同年的时候，我几乎只有一些，甚至女演员，没有喜欢哪个男演员，或者当时是Backstreet Boys，你知道吗？这个男团，Backstreet Boys。好像听过。OK，你写下来吧。不仅而且，OK，每个你帮我写一个句子吧。chắc là em viết cho cô viết câu nha, nhưng mà tả tự. Cô viết mẫu vài câu nha. Bây giờ có hai người nên chúng mình mỗi người viết một bên nhé. 他不仅足球踢得好，性格也不错。bây giờ em viết một câu ở đây nha. Bút đâu nhỉ? Bút ở dưới này nhá. Bây giờ mình sẽ gõ chữ. Có họa hay là viết à? Gõ. Tại vì mình đi thi không phải viết mà, cho nên là bây giờ mình phải tập gõ cho nhanh nhá. Có vẻ sung sướng nhỉ. Chưa giờ轻松很多对吧？
但是你要打字快，知道吗？所以现在要练习。我在上面写，你在下面写，好吗？Biết lâu thế. Con nghĩ câu Thế này chúng mình bị ấy rồi. Tha bu chín chàng cơ khẩn khảo theo ủy ý. Khẩn gì ấy? Ý khẩn lẻng không khảo là thế nào? English lý hại viết nhầm chữ ly khải. Ok, ni cải ý xa bà. Chi tớ yếu điểm. Chế su truy sử suy yếu yếu cơ xéo điểm, hả mà? Kết thúc câu mình phải có dấu chấm câu nhá.厉害是这个吗？还没显出来，我没还看见呢。对，就是这个厉害。好，我们继续。不仅而且，上面的屏幕上你都可以读对吧？没事耶，美食打错了，哎呀，美食对吧？也对很对，好吃，美食是选二，美食。我归上的音呗。OK，你改一下就好。我们写完了或者我们输入完也再看一遍好吗？构图图二呀，这是一名长，这里，长跑运动员。来等了，运动员运动家，小运动陈家。正在对长跑，虽然是打字，但是为了你把生词记得，你要好好的写下来，笔写好吗？或者说手写，知道吗？我知道。每天有空的时候都写下来生词，好。美食也很好吃。
而且有很多美食也很好吃。OK，可以，我们继续吧。我们把书打开吧。我们去做练习。这里有他们俩认识早就，看一下啊。他们俩认识早就了。现在要把这个句子选出答案。等一下啊，两个句子选一个。他们俩认识早就了，或者他们俩早就认识了，你选择哪一个？có hai câu này em chọn câu nào ấy chọn chọn một câu ấy B. A về B B 对吧？他们俩早就认识了。OK，这个句子帮老师读一下，然后选择一个，最好选择一个就好了。然后大声读。我对那个城市。城市了，停城服。市啊，我对那个城市印象很深，那个城市对我印象很深。A，好。我对那个城市印象很深，印象城市你记得吗？要写下来吗？城市你要写下来吗？office。城市了，停服。tôi có cái ấn tượng sâu sắc đối với thành phố này, đến với thành phố Na là đó đúng không? Tôi có ấn tượng sâu sắc đối với thành phố đó. OK，我想好了。OK，第三个选择一个。不仅李老师喜欢看电视，也喜欢听音乐。李老师不仅喜欢看电视，也喜欢听音乐。对，电影。B，好。OK，第四题。他不仅喜欢打篮球，还喜欢游泳。不仅他喜欢打篮球，还喜欢游泳。A，OK，你在书上第五页有一个练一练你写句子吧。你自己写下来，或者你打字吧。一，李老师不仅喜欢看电影，也你帮老师写好吗？也喜欢音乐，对吧？他不仅还喜欢游泳。他不仅喜欢打篮球，还喜欢游泳。OK，你自己完成，在书上完成吧，好吗？mình viết ở đây nhé，viết vào đây để cho mình nhớ nhé。chúng mình đi tiếp đi。第五题，他不仅会做中国菜，而且我的朋友也会做中国菜。那。我不仅会做中国菜，而且我的朋友也会做中国菜。选择哪一句子？真的吗？B，对，这里强调哪个？这里强调哪一个？会做还是我？而且我的朋友，这里要看强调是我
不仅我，而且我也会，对吧？不仅我会，而且我的朋友也会，对吧？所以我们选择是 B，好吗？其实这里就是在书上的亮一亮，你要自己完成书上，好吗？然后要记得一，不仅也，không những mà còn, không những cũng đúng không? Không những biết đánh đàn mà cũng biết chơi cả piano. Không những mà còn, đúng không? Hãy, không những là thích chơi bóng rổ mà còn thích bơi nữa. Còn ới xỉa nha. Mà còn, ới xỉa là mà còn nha con. Cũng thế, cũng có nghĩa tương tự. Pu chỉ không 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 chỉ mình tớ biết làm thức ăn Trung Quốc đâu, mà bạn của tớ ấy cũng thích ăn, cái chỗ này cũng có thể hiểu là mà con ạ. Đó. Nhưng mà mình câu này rất là hay để mình phân biệt được là pu chỉ cũng có thể là siêu sư cho ủa với cả nhấn mạnh cho cái ủa khuê với cả ở siêu ủa tập hàng hiệu về khuê nhá. Ok, chúng mình đi tiếp. Bây giờ mình nghe nhá. Mình nghe bài nhá. Mình có nghe được không? Chưa nghe thấy ạ. Thế à. Mình mới mở sách ra nhá, ở trang đầu tiên. Khờ vấn y. Xuân Yue và Wang Jing lào Wang Jing đẻ nán phẳng yêu. Tin sô nì nán phẳng yêu Lý Jin, gần nì sì yì gà xuyên xào đà. 是你同学吗？是的，他学的是新闻，我学的是法律，我和他不是一个班。那你们俩是怎么认识的？我们是在一次足球比赛中认识的，我们班跟他们班比赛，他一个人踢进2个球，我对他印象很深，后来就慢慢熟悉了。你为什么喜欢他？他不仅足球踢得好，性格也不错。生词。法律。俩。印象。深。熟悉。不仅。我们看一下。孙悦和王静聊王静的男朋友，就是想王静的男朋友，对吧？他叫什么名字？李静。对，他们是怎么认识的？他们是在一个他们是同学吗？他们是同学，但是不是同一个班的。对，那你近学习什么？你进学。法律不是，他学的是啊，新他闻。学的是新闻。那王静学习什么？我先学习法律。对。他们俩人怎么认识的？他们是在一足球比赛中认识的。足球比赛认嗯。识的。他对或者说是王静对李静有什么的印象？他不仅足球踢得很好，性格也不错。不对，印象很深是足球呀，足球，性格，足球。专有名词，孙悦。有比赛中认识的。这里我们有一个，在比赛当中，王静，
不是李靖对吧？李靖一个人踢进两个球，所以他对李靖印象很深对吧？我们记得这个季节啊，踢进两个球，一个人踢进两个球，然后他们慢慢熟悉所以孙悦问你为什么喜欢他？他。那不仅是足球踢，足球，足球踢的好，性格也不错。非常好。OK，如果我们读或者我们阅读，也需要把下面的重要的词语，我们也要画下来，好吗？然后我们就有一个逻辑，好吗？我们搭构一下逻辑，然后我们会很深的了解这段短文，这是很重要的一个步骤，好吗？步骤，đối với những bài đọc ấy thì mình gạch chân vào những cái từ quan trọng và mình hiểu bản chất của nó, thì xong rồi mình mới trả lời câu hỏi thì mình trả lời mới chính xác ấy. Còn nếu mà mình chỉ đọc qua mà mình đọc nhanh quá ấy, thì mình không lưu lại trong đầu mình cái gì ấy. Cho nên là mà mình làm bài sẽ bị sai, có hiểu không? Thực ra thì đọc hiểu nó chỉ có thế thôi mà. OK, có một câu khẩu ngữ, xem ha, cái này là ở trong sách yêu cầu đó, đợi đợi là thử một chút, cái này là nói gì? 我看一下，现在你是王静的语气，你用王静的语气讲一下这个段故事好吗？王静就是谁？王静就是李靖的女朋友。现在你是李靖，然后你跟朋友们讲一下你的故事好吗？我叫王静，我的男朋友叫李靖，你继续。我叫王信，王静，对吧？我王静，我的男朋友叫李信，我们两个是同学，但是不是同一个班，他学的是新闻，我学的是法律，我们两个在。第一课，我们简是单在的一爱情。次足足球球。比赛中认识，我对他的第一个印象就是，我对他的印象很深，那个比赛他一个人踢进两个球，后来我们就。越来越熟悉，我的男朋友不仅足球踢得好，性格也不错。好，非常好。OK，我们继续。我们选择正确答案吧。李靖是王静的男朋友，对错？对。好。王静学是法律，他和李靖是一个班，进一个班，对吗错。？OK，第三个题呢？对。王静和李靖在一次篮球还是足球？蓝天。哎呀。对。出了两个，所以我们去给他就是对，就是会有这样的。
这个好像是对。对，因为你为什么喜欢他？他不仅足球好，还有踢足球好，还而且性格也不错，对吧？OK，就是这样子，我们完成了第一个课题，第一课，然后我们继续。你看一下，王静跟李老师聊他要结婚的事情，好吗？首先我们要聊一下你理想中的男或人是什么，男朋友是什么，为什么，是怎么样，还要为什么？比如是身高、体重、头发、眼睛、性格、爱好，你可以讲一下吗？我看一下。你选勾一下吧，我们也学到一些生词，对吧？比如，我们描写头发怎么描写？是长发、短发、直发还是卷发？对吧？眼镜是大还是小？单眼皮还是单眼皮还是双眼皮？你喜欢单眼皮还是双眼皮呢？我喜欢双眼皮。对啊，我也是。性格是怎么样的描写呢？性格可能他可以幽默，然后可爱，幽默且可认爱。真。对。那爱好呢？爱好，运动。音乐和做菜，为什么呢？因为觉得运动的男生正常长得很高，他们的身材也很好。然后他们喜欢音乐呢，因为我也喜欢音乐，就是每天我都用了3到4个小时来听音乐。我觉得这个音乐就是我的生活。然后做菜呢，因为我也挺喜欢做菜的，有人陪我做菜也是很好的事。对呀，总之来说，你喜欢一个身材好，还有跟你可以分享你的爱好的男朋友，对吧？好，不错。OK，那爱情与婚姻，你有什么想法吗？你觉得爱情和婚姻是什么关系？爱情就是你的男生和女生的一个亲密的关系，但是婚姻是要有很多的负担，就是有很多责任要跟对方，就是要承需要担，很多。一起分对，享，承对担。吧？爱情呢，可能就轻松一点。爱情就是一段浪漫的一个过程，也有一些挫折，但是为了把那个爱情变成婚姻，应该要经历很多的不同的环境，还有不同的条件，对吧？好，那如果你才认识你的男朋友一个月，你会跟他结婚吗？为什么？不会，因为我觉得我们可能还没有得到那个结婚那个阶段，因为还不够了解对方，或者我对他我可能对他的生活中的一些。习惯是不同的。
好，一个月是一个非常短暂的时间，所以不能足够我们去了解别人，特别是可以成为我结婚的对象，对吧？因为大家都知道，结婚就是要具备很多的条件，比如是两个人是否恰合。我们是否接受对方的错点或者缺点，对吧？因为每个人都有自己的优点还有缺点，但是我们是否可以宽容接受别人的缺点？另外一方面就是他的家庭条件，他的父母或者他们的亲人是不是接受我，或者我的家人是否接受他，因为我们结婚也是跟我们家人在一起嘛，所以我觉得家里的人也是比较重要一个要考虑一点。其实我也看到很多的情侣，他们在一起了，他们谈恋爱啊，他们在一起了12年还没有到结婚，结果就分手了，就是没爱到那个结婚那个程度。其实因为这些都是口语题，所以主要你提出你的观点，然后你要说明，有一些是你需要有一个理论，对吧？要说服别人，然后举几个例子，说明这个，然后你总结你的观点是，不可否认的就好，不管是你怎么说都可以，因为每个人是有自己的观点，对吧？对。那我觉得就是，如果是做老师的话，我觉得都可以接受，主要你要把握好你的主见，好吗？就是说刚才讲到的是什么一些人谈得很久，12年也不到成婚的阶段，对吧？但是有一些人是一个月也可以成婚的，这个是有的。我认识一位明星是 S 姐，她就一天，是吧？明天。一天。对，一天就决定结婚，因为他之前也认识我12年，应该是十几年前他们去认识过，但是呢，他们因为距离，但是现在会见他，一下子就决定跟那个男人结婚，他是明星，对吧？S 姐，你知道吗？《他流好星像，花园》的女主角，他有一个妹妹也是明星，是吧？他的妹妹也是艺人，是吧？对，好像是一个歌手吧。我看到。我在热搜看到他们的消息，好像也不是特别好，就是关于他们的婚姻也出了很多问题。对，他们呢是有不同的看法嘛？那觉得两个人在一起，什么是最重要呢？就是，值得了解。就是关心彼此。我觉得最重要就是跟他一起的时候，你找到自己，你不要去装饰，对吧？你回到你的本身，那就是最好的，因为找到我们自己的真实是最好嘛。你不要其假实。装，也不要强制强就是什么迫强自己变成他喜欢的样子，对吧？其实我也，目前我还不打算结婚。哈哈，好，我明白。OK，没关系，我们继续吧。
啊，开玩笑，我们从来最好共同是和幸福。哪个你不知道？我倒觉得。好，那我们继续。所以这个要略过吧。哦，从来，我们要学一下从来。从来只，啊，这家面馆儿从来只卖一种东西，牛肉面。面馆儿，你知道吗？面馆儿，啊，你帮我大声读一起来吧。面粉是什么意思？面馆就是卖面的一个饭馆儿。面馆啊，嗯，面馆儿，记住啊，写下来吧。OK，好，你大声读吧。这家面馆从来只卖一种东一西，种，一种。种东西，牛肉面。他这个人从来都是什么这啊？么没这么，这是这么热，都都是是这么热这么情，热情。老张这个人开会从来不知道，迟到，迟到的末端，虽然。对，方便的多。要弄嘛，我嘞买个就知道，那个就知道，迟到，虽然我们认识的时间不长，但我从来没这么快乐过，没这么，没没这这么么。快乐过。虽然我们认识的时间不长，但我从来没这么快乐过。我们看一下，从来只，从来都，从来不，从来没，好吗？从来了chưa bao giờ ấy，từ trước đến nay，hoặc là từ trước đến nay nhá. Chúng lại là từ trước đến nay. Chúng là từ đó đúng không? Đến nay, chúng lại. Chữ à, nì xìa xa lái bà của chúng lái chỉ chỉ chữ tao tha sư cơ hấn khảo đồ nì hái xưa của chúng lái mấy xẻng tao à, của chúng lái đâu chứ của chúng lái chỉ chữ tao tha sư cơ hấn khảo đồ nì hái xưa mấy xẻng tao tao tha huy chua ý chưa ý chen sư tôi bà. Từ trước đến nay mình đều biết là cô ấy là một cô gái tốt mà không ngờ cô ấy có thể làm được việc này á, việc xấu này á.那Chúng个，lại. 我想问一下，音乐和那个快乐，它的那个后面那个字"乐"和"乐"是写的一样，是吧？啊，对吧？音乐和快乐，对吧？音乐。对，就是一个字。啊，有时候读"月"有一个，有时候读"乐"，对吧？但是呢，都是同义词。音乐，快乐，好吗？那我们继续吧。从不，从没。我们写下来，从不和从没，好吗？那我们继续，最好。OK，你帮我大声读吧。
天气，天气预报说明天会下雪，你最好多穿点衣服。你下个星期要去北京出差。最好这个星期把资料准备好。两个人在一起最好能有共同的兴趣和爱好。对，这个是劝别人，对吧？最好是去劝别人，我们使用的。你造几个句子，好吗？考试，你准备考试了，最好要好好复习，同时也要好好休息，保持平衡，好吗？最好，你造个句子。Cái này là dùng để đi khuyên một ai đó làm gì nên là tốt đấy con. Tốt nhất là nên làm gì ấy. Ví dụ như là khi có một sự việc phát sinh ấy thì tốt nhất là nên yên tĩnh để suy xét, sau đó mới quyết định. Nào, con nói câu đấy kiểu như thế được không?在一个事情发生之前，最好是你最好是要好好考虑。是这样子，OK，我们继续吧。适合，这件衣服不适合我，对吧？适合这个人不是我，không thích hợp ý, không hợp với mình gọi là không hợp với mình thôi. Nhưng mà合适lại khác nhé. Ở đây là nó nói đến cái ta pay đúng không? 我穿这件衣服不是合适，không hợp. Cái này nó là thích hợp, còn cái này là hợp bình thường thôi. Hứa sự tha nỉ hứa tha chạy ý chỉ vu hứa sự nỉ lão chị ý sự mà chưa cửa sự bù sự hứa nỉ bù sự hứa nỉ chưa chị ý phụ bù sự hứa nỉ ta sự bu hứa sự sự bu hứa sự nỉ hứa tha ý chỉ vu hứa sự Nhưng mà nỉ hãy yêu chí tha tự xuyên dơ mà Suy nỉ cân tha ý chỉ不合适。其实有一个区别是什么？这个合适是形容词，适合是一个动词，好吗？这个男人不适合你。适合你，或是这种情，这个。这个背景不适合你出现，对吧？不适合你出现，对，trong hoàn cảnh này thì không thích hợp cho bạn xuất hiện在这个场景当中呢。我觉得你不适合你出现，那么这里说不适合，Nghĩa là một cái đứng giữa và một cái đứng cuối cùng. Đúng rồi, đây là một cái động từ mà không thích hợp với mình như là bộ quần áo này không thích hợp với con này, người này không thích hợp với cả con, hoặc là trong hoàn cảnh này thì không thích hợp để mình làm việc gì đó. Đúng không? Không thích hợp để làm gì đó nhưng mà trong cái trường hợp này thì là mình mặc bộ này thì không hợp thôi, hoặc là con với cả cậu ấy thì không hợp với nhau ấy. Đó. Nói chung là Rằng lý chỉnh cơ cho rằng chân thật bù hợp sự. Nói chung là để cho bạn trả tiền đi thì thực sự là không thích hợp đấy. Con để ý chỗ này là bù hợp sự là được rồi. Còn cái này là phải có sự hứa sớm ma đúng không? Sự hứa có một cái bình ý ở đây là được. Con nhớ như thế là được nhá. Cái sự hứa này cần có một tân ngữ mình ghi vào. Sự hứa phải có một cái tân ngữ đằng sau nữa.
trong sách cũng có đấy. Súng lái bút chì. có sự bên mà Có mà quan thì có sự biết nào à, ok. sự Hứa. Hứa sự sở ma. ok biết rồi. Chỉ sử hứa sự chưa ăn xỉa. À, chân lý chưa cơ ma. À, chưa cơ sư lý dài yên lý cơ tung xỉ, đây bà. Chưa cơ khẩu, rồi hô lý yên tờ tung xỉ, yên lý chế tờ tha, khẩn khớ lý, xuyên lý ý chữ yên tờ tha, sư chưa cơ y sự. Hả ma? Sư sư sở ma, chưa cơ sư sứa. Chưa cơ sư rắn tờ sứa, cái lưỡi của mọi người ấy. Và đây là bộ quay xước. Sự合适Nó mới xong rồi.啊，这个我们选择正确的那种填空。啊，你来一下吧。一个好的，是有七二加。九八门一关。Đây là nói về súng lái nhá. Ở đây chính là ở trong sách, cái trang 6 đấy nhá. Ở chỗ này là bài số 6 này con. Khẩn tôi rấn khuấy cha chiêu bả mấn y quan. Súng lái bụ. Khở. B Xoài bụ hứa đến chi sư họa chung lại. Mấy hứa để chi sư họa. Mấy bế bụ thôi đúng không? Chuyển sửa A hay sư B? Bụ chư tao đến chi đi. sư mình sở mà tuệ. Chúng lại bụ. Đấy. Ok, chúng ta tiếp tục. Một cái là không, một cái là chưa thôi. Mấy là chưa, còn pu là không. Ai Trên tháng tại điện thi lý huy tạo tha. Khởi động tha mấy dễ chai chua chưa ta lấu sang ba ta sửa mân. Chúng lại mấy léo của. Chúng lại mấy léo của. Chưa từng nói đúng không? Khăn chỉ lái tha gì khuây. Rú của tha hiểu chi khuây tha gì cân tha léo đây bà. Ừ, tuệ, của mình chi suy. trong cửa sổ A. Đây, chúng lái tàu đúng không? Từ trước đến nay mà. À, của mình chỉ suy. Sao ta nhỉ? Nghe cái này nó khắp khứa nhỉ, đúng không? Đi. Chứ是你们两个人之间的事情让你说难过.
蓝对蓝，谁对谁错？我觉得都不适合，我觉得不适合，我觉得不合适。对，我觉得不合适，tôi cảm thấy không thích hợp đúng không? Rồi, tốt đấy, con làm tốt đấy. Ok,我们听一下。现在你累了吗？还行。还行吗？我们还有第四段话呢。我觉得今天学到这个，然后呢，明天我们继续吧，好吗？听完了这个故事，我们就，课文二，你听到吗？王静跟李那。老师聊她要结婚的事情。李老上师，班呀，哥。我下个月5号就要结婚了。你是在开玩笑吧？你们不是才认识一个月？虽然我们认识的时间不长，但我从来没这么快乐过。两个人在一起，最好能有共同的兴趣和爱好。我们有很多共同的爱好，经常一起打球、唱歌、做菜。看来你真的找到适合你的人了，祝你们幸福。OK，我们看一下，生词，听一下生词吧。开玩笑，从来，最好，共同，适合，幸福，专有名词，李。OK，我们听一下。王静什么时候结婚？王静。下个月5号。对，下个月5号。他跟李静认识多长时间了？他们认识了一个月。对。他们，就是王静对他的感觉，在一起的感觉怎么样？他觉得从来没这么快乐过。对，虽然他们认识的时间不长，但是他觉得没这么快乐过，对吧？没这么快乐过。那王静和李静有哪些共同的爱好？他们一起打球、唱歌、做菜。好。OK。那你可以讲一下，比如讲你是王静，你是怎么讲这个故事呢？比如是说我下个月5号就要结婚了。我下个月5号，我和我和男朋友会结婚，李静。李静结婚。虽然我们认识的时间不长，但是他给我的印象很深。我们跟他在一起的时间虽然不长，但是我从来没这么快乐过。我们也有很多共同的爱好，经常一起打球、唱歌和做菜。我觉得我找到适合我的人。就来了，经常呀，进场。同学呢？经常好，不错，语言点吧。你是在开玩笑吧？你怎么来了？今天我们不开会，你一定忘了吧？天哪，不会下雨了吧？这摸啥？这么漂亮的裙子，不会是给你买的吧？
Ở đây thực ra thì là câu nhận xét xong rồi hỏi thêm bà để khẳng định cái việc đấy thôi đúng không? Thì bố sư sẽ khai quán xào bà. Trước mà quán lơ lý khái lái. Thì bố sư quan chi là của mẹ ý xin Yue tiên khảo là mà. Là bà. Ok. Thì cứ gì sao chỉ có truy dự mà.应该会做饭吧？陈述一下，然后再问吧。Thêm một câu kiểu陈述một cái việc sự việc nào đó ấy, xong rồi hỏi bà đi.今天的天气，可能，今天的天气不太好。晚上不会下雨吧？Bà, cái gì bà? À,晚今上天不会下雨不会吧？下雨吧？OK，根据课文判断对错。啊，再xem nội dung nhé，xem nội dung trong bài để判断đúng sai nào。对还是错呢？错。王庆下个月15号，不对，对吧？15号吗？五号，五号，OK，cái này là bị sai nha, cái này là sai nha, cái này là sai tại vì trong bài là 5 号. OK, tiếp tục. Mình còn ra trước cái Lý lão sư chào chiều chưa ta quảng chi xa cơ月 chiều hân.错, đúng không? Vì anh ta nói khai quảng xeo bà, anh ta không biết, anh ta bị chào chinh chinh nhạ, đúng không? Cái này bị sao rồi, toàn là làm trước xong rồi mới ra. Hoàng Trinh chế tờ xin sai tha khẩn xin phủ đây mà.对。Tiếp nào.人在一起不一定要错。对，这个这来错。对吗？打球、唱歌、做菜，对。OK，cái này là Baspa, chẳng tan tại ai chỉ. Thôi mình nghỉ đi. Mình bây giờ cũng mới 10 rưỡi thôi nhưng mà nghỉ đi. Để buổi sau học tiếp. Hôm nay mình buôn cũng hơi lâu đúng không? Có thích học không? Cũng Vẫn có vẻ muốn học hả? Và hôm nay cô mệt lắm rồi, cô dạy nhiều quá. như Cô chắc chỉ là dạy. thôi nghỉ con văn Thế con học văn đi nhá. Xong rồi vào bài làm hết đi. Vào bài làm hết đi. Thế còn cái phần gì nhỉ? Còn một cái phần nữa là cô nghĩ là cái phần gì nhỉ? Cô giao cho bài tập ngữ pháp đã đọc chưa? đọc đúng rồi ạ. Đọc rồi có hiểu gì không? Hiểu sương sương ý ạ. Thế hả? Cái đấy cũng hơi khó đấy. Cô nghĩ là cái phần đấy cũng phải trọng điểm một chút đấy. Nhưng mà 1 tiếng sợ không đủ nhỉ Trang nhỉ? Có khi phải tăng lên 1 tiếng rưỡi mới đủ ấy. Mới đi hết một bài nhỉ? Cô thấy như vừa nãy là mình học từ mấy giờ nhỉ? Học từ 9:15. Học từ 9:15 đến 10:30 rồi mà. Tuy là bọn mình hơi mất thời gian nói chuyện nhưng mà chúng mình vẫn chưa mới xong được một nửa đấy. Còn một nửa nữa cho nên là suy ra 1 tiếng rưỡi mới xong được một bài mặc dù là học 1:1. Thực ra học 1:1 với cả 6 bạn cũng không giờ khác gì nhau ấy, vẫn là tiến độ đấy nhưng mà thay vì hai bạn nói thì con phải nói một mình con mệt hơn thôi. Đúng không? Nhưng mà thời gian để mà xong thì vẫn phải cần từng đấy. Ok. Ok, ông ăn xin dài dây chị em bà. Lão sư bị cho yếu tiền lây. Nhưng mà chính thiên lão sư chẳng khơi để sự san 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 chia này chứ tao mà san chia san chia san chia cỡ xa ủi ý cứ chia cỡ rồi hôm nào bạn sang 8 điểm rồi hôm tao chiếu tiền ý cỡ chứ sự san chi san chia san chia cỡ là sự bị treo lây. Ok, ổn mình siêu xì bà nhỉ bà bảo trung bảo trung rồi hôm nào khi khi hơi ý tiền nhớ nải bà hả mà.
要保持身体好。OK，加油，拜好，拜，老师再见。再见。